Kaget ya? Rombongan dari mana mau kemana? Lu mau pawai apa mau demo? Kalau mau demo bukan di sini tempatnya. No, di Monas. Burung dara di atas papan. Anaknya bang makan tape. Siapa saudara di depan? Tamu rombongan baru pada sampai. Tukang jamu angkinnya kencang. Makan kedong dong bang di atas batu. Oh, jadi tamu baru datang. Tolong dong abang-abang bukain pintu. Ya, kira gua pembantu lu. Bang, kalau orang dulu bilang nyari ilmu sampai ke negeri Cina, tiap suku masing-masing punya tradisi. Ini hari gua kagak tahu rombongan dari mana mau kemana lewat kampung gua kudu permisi. Oh, jadi itu permisi. Jelas, Bang. Ah, sebelum saya permisi bang, saya ngucap salam dulu bang. Pohon cangkingnya babe yang ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo disuruh salam dulu bang, jadi ayo baru masuk bang. Bang, paling serem malam Jumat nyium wangi kembang melati. Ayo datang sama rombongan nggak salah hormat, mohon abang-abang terima dengan senang hati. Kalau niat lu baik tentunya gue terima. Bang, kayu jati buat lemari kuat kayunya mahal harganya. Kagak salah lu datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuan. Oh, ya, lu dari tadi duduk nggak tahu datang tujuan gua kemari. Lalu ngajak ngopi. Bang, ambil korek nyalin pelita, pelita terang di malam hari. Eh, kalau bukan yang Emi yang cantik jelita nggak bakal nih bang Ejar mau datang kemari. Oh, jadi lantaran yang Emi abang sama rombongan datang kemari. Ya udah pastinya bang. Bang, burung nuri terbang di awan, terbang tinggi susah ditangkap. Lu jauh-jauh nyari anak perawan, emang di kampung lu kagak ada yang cakep. Oh, bujuk. Ya itu nggak ada yang cakep di kampung. Banyak, cuman Emi doang yang di hati. Masih bantu Lenda. Bang, beli kain di Citra potong semeter buat sembahyang. Eh, di kampung Sinajar nggak ada yang cakep, bukan lantaran nggak ada yang cakep, malah lantaran yang Emi udah terlanjur sayang. Wah, main sayang-sayang aja anak Eh, orang. asal tahu aja lo bang, eh. Ayo dulu, ayo. Apaan? Rumah remang bang, Tenang, Emi, barang gua Karjati, rumahnya adem banyak pohon palem. Maksudnya? Eh, cuman yang Emi yang ada di hati bikin pikir no, Bang Najar siangan malam. Wah, elah, sampai kepikiran gitu. Bang, Gua saking cintanya. jangan ngomong kalau nggak ada bukti. Gua denger lame-lame jadi capek. Eh, kalau emang tuh perempuan yang nyangkut di hati emang semua Nggak ada. capek. Tanya. Biarin. Eh bang, kalau emang udah nggak capek, Dompet gue sama tolong, mama Bang, gue. tolong dimaafin. Eh, gue di sini nggak minta apa-apa. Kayak cepet-cepet nih Bang Nijar didudukin di situ. Apaan itu lebih hijau? Eh Bang Nijar, gua mau Ada bini lu nih. Hai. Anak lu mau nikah lagi. Gua lupa. Ada Bang Najar mau duduk di pelaminan. Oh, jadi pengen nganterin Bang Najar duduk di pelaminan. Udah pastinya. Bang, pernikahan bukan mainan kalau bisa cuma sekali buat selamanya. Maksudnya? Hati Tuhan Emi belum berkenan kalau abang belum penuhi syarat buat dirinya. Salah. Oh iya, tenang aja. Nggak ada. Lah, kok monyong? Oh jadi ada syaratnya bang. Ada syaratnya. Bang bikin sabu dari kelapa pisang mas emang mahal harganya. Mau apa mas kawinnya gerobak mas gue bawain buat Wah, maharnya. elah. Eh, orang tua sini kagak gila hati, Bang. Ada Bang, Putri Sinden dari Karawang duduk bersila di depan pintu. Pasang kuping abang terang-terang ada pintu jago gue satu-satu. Lu punya jago. Berarti ngajakin Tas kawin tas tuh. Iya. Anak monyet. Cakep. Tas yang hijau di bangku, tas yang hijau. Kemarin budaya Betawi. Tas yang hijau di Eh bangku. gambar kebohongan bego. Eh boleh kita marah-marah Tas, di palang tas, pintu. tas, Cuman ngebohongan. tas yang hijau di Gua bangku. nabok itu. Tangan doang yang bunyi. Oh, jadi tangan doang yang Gua Di nabok bangku dia. pelaminan. Tangan doang bunyi. Oh gitu. Eh, ya. Lu gambar gimana tadi? Coba gimana? Tadi lu digambar gimana? Enggak, lu digambar gambar dia gimana? Gitu waktu. Jangan gini. Gimana? Apa? Goblok gue. Eh bang, anak monyet nyari kutu biar nangkring di atas bangku. Jangan ke atas suruh bongkar palang pintu. Eh palang pintu pucet ke jabu. Panjang gotun mati di lapak tangan menjurus kaki lupa. Maksudnya? Eh, kalau ngomong jangan asal ngejebak batang leher gua kampak. Cakep. Ini yang mana palang pintunya dah? Tunjukin. Gua apa lu dah? Tas, tas. Wah, mah. Ya gua mau dikampak berantem beneran ayo. Gua karena mantan gua aja nikah. Pakai bang, tenang aja bang. Hei, andai kata dinasti dan kakak mau berhenti, buru-buru Bang Najar payung di Cidaun. Eh, andai kata Bang Najar mau dapetin payung sama aja Bang Najar tadi mati. Gua kayaknya beneran nih ngomongnya. Nah, biarin gua akuin. Dah, ya, gua. Cukup. Aspal sakit. Eh, Mayan makan dulu Nggak ada yang ya. merah, sama yang biru apa? Mana dia? Coba. Wah, ada kayak begitu. Ya, ini kayak sawer anak mau jalan. Ya. Ya. Kayak gitu ada. Mana dia? Anak mau jalan. Ya, bayaran kerjaan lo gue suruh maju. Lah, bayaran lu berapa? Gua 25 lu gocap. Oh, jadi suruh bongkar malam itu. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang kudu tahu yang namanya kali samana. Kalau abang mau tahu namanya Jawa, bukan sombong saya dikit. Apa tuh Jawa apaan? Ya, gorengan lah. Hei, cukup. Ini baru buahnya, belum bijinya. Biji apa? Biji batu. Tangke-tangke lo, ilmu lo gue turunin. Lah iya. Lo mukul di sini contoh ke sono. Ya udah. Yang gimana gua bongkar? Ketawa. Kagak, emang bener bibir jontor. Lain, tenang aja. Ini siapa yang mau turun duluan? Lah, siapa juga bebas, siapa yang Maju lawan. Gua penglaris dah. Oh, penglaris. Pesan gua udah ngomel-ngomel. Balik. Set, balik monyong. Kecek. Apa? Gua mau dudukin Bang sama. Bang Ajar. Bang Ajar di pelaminan. Bilangin Bang Ajar, pelaminannya gua tebak. Bang, pelaminannya dibongkar mau. Serem amat. Gua pindah ke Hambal. Hambalnya tak sobek-sobek. Hambalnya tak sobek-sobek katanya. Pindah kubin. Gua pindah kubin. Ubing yang nyong-nyong. Buset, oke, bangunan. Lu Betawi apa Jawa? Kita beraduk. Apa? Balik. Kagak nantinya gua balik kalau belum Bang Ajar duduk di pelamin. Ini hari nggak usah lama-lama. Gua udah dari pagi soalnya. Bener kata Bang Iwan Bas, jangan takut ame serdadu sejatinya belati. Ini Laksamana dua jago model kita bukti. Aduh, Apaan sih ngomong apaan sih? Alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada yang ditambahin lah. Ya, maju. Awas. Jadi nggak awas, jangan di. Tuh nggak ada yang mau ngambil. Ngambil kan lo? Tuh nggak ada yang mau ngambil. Udah mau pasang ini. Pasang kebong-kebong. Kuda-kuda doer. Kebong-kebong. Kuda-kuda. Kebong kali ini berapa? Kuda. Sampai empat, sampai empat. Hah? Sampai mukul. Hei, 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 hei. Ya jatuh. Ayo lo. Ayo lu, kemana lu? Hah? Lu ngajakin gua, lu. Bang, ada BPJS. Lu BPJS. Udah dimati lu pemerintah, lu bayar lo. Bentar lo. Ya, gua nanti di sini ada bakal calon gue nih. Hah? Apa sih namanya? Hei, hei, hei. Awas kaki. Bentar, kalau lagi ngomong. Awas. Awas abang El. Kaki mah tenang aja. Hei, hei. Yang berantem yang repot. Tadi kaki lu kemarin. Oh, goceng lagi. Balik. Wah, balik no no no. Itu goceng kemana? No, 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 no. Goceng mana keluarin gua? Tuh. Oh, gue demen tuh merah, merah. Ini udah Satu. Nih abang kandung lu semua maunya. Kagak ada ini. Kok beda-beda sih mukanya? Lah orang dilemparin duit. Lu jangan begitu, gak enak ada bininya tuh. Tiara, Tiara, makanya ditabokin nih. Ini kan bombongan di palang pintu. Ya jangan marah ya. Nyampe aja, aku tangkis. Lawan. Jangan tangkis. Lawan. Kalau saya enak banget. Itu kenceng banget. Lompat pelan ya. Baik. Anak bininya. Cuma di RT 3 doang punya duit. Ayo. Ambil bang. Ceweknya berantemnya. Dibilangin gak ada duit. Aduh, kumpulin duitnya. Ayo. Kumpulin, kumpulin, kumpulin. Lihat duitnya. Ada banyak dong. Ini lihat duitnya dulu. Jangan 2000 sini. Kemana dong? Bukan apa-apa, gue dari tadi digampar beneran sama dia. Iya, halo, main tebak-tebakan kalau begini. Ada bangku kagak? Jangan taruh di situ, Bang. Pinjem bangku, Bang. Cepetan sini dong. Apaan sih? Balikin lu. Lu enak banget lu, ntar malam gua amplopin lagi lu. Bohong dong. Apa maksudnya nih? Bangku. Ini lagi togel. Berantem banget. Lu kasih tahu. Tahu. Ini kita berantem gara-gara duit ya. Iya. Oh, lah, rambut lu kan malu pendek, monyong. Rambut lu hilang kemana? Kasih tahu. Nih, Bang. Gue tahu, lu yang gituin. Urusan lu. Kalau lu bisa ngambil nih peci tanpa lu sentuh, tanpa pakai tangan lu atau badan lu, itu duit lu ambil semua. Oh, ambil duit tanpa nyentuh peci, pakai badan. Iya. Tanpa badan. Tanpa badan kan gua bilang tanpa nyentuh. Beli main tiup dong. Enggak nyentuh, eh. Lu, enggak deh, ini gua tantangan buat dia nih. Kalau emang lu kagak bisa, bini lu. Kenapa? Kagak ngapain-ngapain. Buset, itu pakai golok, megangnya pakai apa? Jangan lupa ke orang. Dipotong, Bayangan potong pecah. Biarin aja, nggak tenang nanggung. Mana? Lo gimana coba? Hah? Lu pengen lihat? Lu pengen lihat? Lu pengen tahu? Nih. Ini lihat ini. Pakai baju. Diikat. PA, gua lagi baca doa. Gua lihat, Jangan begitu. Lalu ngomong dong dari tadi. Gua nggak nyangka lu sakti juga di sini makanya. Gua kan gini-gini mantan. Mantan apa? Mantan copet. Nah tuh. Tuh, itu masih ada kembar. Lu cek semua istana mana. Pindah ke sana. Iya, lu lihat, lu buka. Sakti nih orang. Makasih ya. Kata lu jangan ngambil duit, nyentuh tangan. Yang nyentuh siapa? Yang ngambil umur ke PKI siapa? Yang ngambil duitnya siapa? Ya udah, ngambil. Apa kok? Balik ke gua. Begoin gue. Iyalah. Sunan pri sunan. Lalu kecil, tolol. Sekarang gue tanya sama lu tiga. Kenapa? Ini urusannya main bego-begoan. Oh iya. Ada cicak 3 di tembok. Oh, cicak 3 di tembok. Lah iya, gua jepret 1. Jepret 1. Sisa berapa? 2. Enggak. Lu sekolah di mana? Itu kan lu. Sekolah Joshua sih lu. Oh, sekolah Joshua juga lu. Cicak 3, sisa kali 3. Gua jepret nih. Jepret. Tet. Kena 1. Kena 1. Jatuh kan? Sisa berapa? 2 dari mana? Gimana tadi? Ada 3 di tembok. Iya. Jatuh-jatuh. Habis lah. Lah 3 gua jepret 1 jatuh kaget. Nih, apa itu? Pojok. Cara mana lo? Cicak istighfar. Jatuh kaget. Pojok kali lo. Hari lantaran tebak-tebakan. Oh iya. Bahasa Inggrisnya ikan apaan? Fish. Wah, pinter juga. Gua sampai muncrat gue. Waduh. Bahasa Inggrisnya mas. Gol. Kalau dijadiin ikan mas. Wah, gue sekolahnya tinggi. Sekali lagi. Lah iya. Bahasa Inggrisnya ikan sapu-sapu. Ikan sapu-sapu. Aduh sakit-sakit. Bingung. Ada kamus mana ikan sapu-sapu? Eh, gua kan gini-gini tinggal di Brunei. Ini bahasa Arab beko. Tolong, ini Melayu. Ah, Melayu salah gue juga. Salah ngompol gue. Ah, ini bahasanya. Lu mau tahu bahasa Inggrisnya ikan sapu-sapu? Apaan? Nih, cleaning service. Buset. Gawean gue. Bilang. Ini acara apa sih Kagak tahu. Gua juga bingung dipanggil manajer. Pulang yuk. Etang uji petong buat belok 12 kantong. Maksud lo? Jauh gue tembak, deket gue potong bangke gue ngeletak biar warga sini yang pada gotong. Gua sombong banget, Ya Bang. gua. Bang, besok hari Minggu banyak orang pergi liburan. Abang macan deh. Gue jangan belagu, ntar lu muka lu bungkusin comberan. Bergerak. Gimana sama bewok lu? Paling enak makan salak. Salak keranjang banyak yang cepet. Jadi orang yang gak galak, orang galak matinya cepet. Lah lo, kagak jadi nikah tahun depan lo. Yang dia udah takut. Iya, gua lupa. Aroman. Lebar mas lo. Gimana jadi? Balik. Nggak bakalan gue balik. Balik. Nggak bakal gue balik. Jadi gua balik. Nggak bakal gue balik. Balik. Apaan lu begitu Bang balik? Sempit aja ini. Salah satu harus ada yang ngalah ya kan. Habis lu ada-ada aja sih. Gue yang balik kan. Oh jadi lu keras. Itu pengantin gemeter aja, udah rapi juga ijab kabul. Ini nyangkut-nyangkut ngapain sih kok? Nganten gemeteran. Gemeteran ada lu ay. Untung gue punya. Abang lu ngapain sih? Nah, lu ngapain terus? Gue disalahin. Ini Ramadan nih. Set, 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 set. Set, set, set. Mau kemana lu? Lu lah, lu mau kemana? Mana tadi gua? Set, set. Anjing coy. Oh Bobby, bukan. Siapa? Siapa? Om Ayu. Om Ayu. Bawa, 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 bawa. Lu main begitu kan? Main. Mau maju. Ajak. Apanya gimana? Jatuh semua. Main jatuh-jatuh aja. Masih ada yang kantangan dikit. Mana? Ini. Ya Allah. Tuh. Mantan Ema. Gila, mana? Suruh lawan. Makanya lawan. Kalau di ini pada beneran. Biarin aja kan bayar beneran. Saya takut. Gini. Kamu jangan takut. Cukup ya, lawan. Asalnya apa itu, Bang? Mukanya serem semua gitu. Jelas serem tahu kenapa? Kenapa? Gua belum makan, bego. Apa aja? Apanya? Gua nggak mau berantem deh. Lu nggak mau berantem? Ayo berantem sama gua. Gimana? Ih, jelek ini, ya Allah. Makanya kalah lah. Hah? Biarin gua kalah wajar. Masih ada dia ada pane. Apanya? Masih mau dilanjutin? Lanjutin lah. Lanjutin yuk. Lanjut. Saya cuman gak harus tuh ya. Ini. Lu monyong juga jadi setan lu ya. Ini perempuan gua mau ajak ntar malam. Bangetan banget jadi orang lu. Siapa? Ini. Emang dia kenal? Bego. Tadi kan dia berantem. Hei, ini hari gua mau makan lu. Lu bawa itu rombongan. Nggak bakalan gua balik ke rombongan kalau Bang Najar belum duduk pelaminan. Lu jadi nantangin gua. Oh ya kalau nantang gua pasti nantang. Belum tahu siapa gua. Gua nggak tahu di sini siapa. Lo tanya orang segini banyak kenal gua nggak? Emang lu di sini siapa? Lu kan jago bayaran. Gak ada yang belain gue di sini, gila. Gue udah bela-belain padahal bangun tidur. Lu kan orang selatan, bukan orang utara. Bukan lagi belain apa dikit. Cepat berantem. Kalau lama-lama ntar gue gantung baju nih. Diomelin sama abangnya. Kalau kayak gitu saya kenalin ya. Hei, lo kenalin. Nama gue Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gue yang paling tampan. Aja jangan ngablok-ngablok. Woi, malu woi gue. Kudu yang sopan jangan sampai lu kebungkus sama kecap. Lo kira gue pancong? Pocong. Pancong. Ada abang curang nih, ada abang. Awas, mau gua ajarin. Ajarin. Ikutin gue. Oke. Beli tali. Beli tali di pasar Krukut. Di pasar Krukut. Burung perkutut. Burung perkutut. Di pohon buni. Di pohon buni. Masalah berkelahi. Masalah berkelahi. Gua kalau nggak takut. Gua nggak pernah takut. Yang gua takut. Yang gua takut. Sama bini. Sama bini. Lagi takut bini. Pandai kulon mana wetan rumah panggung bawahnya papan. Kalau ngomong sama gue jangan kelewatan, Bang Bentak. Punya buatan. Habisin. Lu nantangin gue. Iya, udah kelamaan suara gue habis, bego. Bang, kalau kata Niki Astria bilang, dunia ini panggung sandiwara. Ada cerita pasti ada pemeran. Jangan bergerak, jangan banyak bicara, ntar gue banting muka lu, gue bulusin ke comberan. Oh, takut. Mang, lawan Mang. Ayo Mang. Lawan, belain Om. Tonjok ayah, Balik. Kalau comberan ntar gue diangkut sama pesuk gimana? Masih lo nantangin gue? Udah pastinya. Bas. Pelan-pelan kaki gue masih seleo, bego. Kondangan monyong. Lu aja kebiasaan lu nggak laki nggak perempuan main sosor aja. Nafsu. Lo ngomong katanya malam pelan-pelan aja. Kan gue bilang pelan-pelan gue lagi seleo. Berantem pakai pelan-pelan. Gue ngajakin beneran. Gua bosen lu. Terus nggak? Kalau mau menang mesti curang. Mata gue bego itu. Itu. Sayang, doakan aku ya. Istighfar monyong. Kenapa begitu? Kayak kulit. Mana? Oh jangan ini, jangan, ntar bininya ribet lagi. Lain, gua gantian. Ayo. Ayo, siapa? Gantian. Turun. Waktu masih panjang, pasar masih jauh. Ayo, Bran. Siapa? Ayo. Ayo, masuk nih. Oh, dia lagi lawannya. Kagak ada kapoknya ini. Kagak ada kapoknya, Bang. Pasar. Nah, cium, cium, cium. Ayo, mana lu? Kayaknya ketinju. Tolong minggiran. Lu gua nyolot sama dia nih. Minta doa dulu sama bini dulu. Mama. Jadi terus. Nah. Halo. Saha eta, saha, saha. Gua main main sono. Jangan bicain. Azim, Allahumma barik lana. Doa apa lo, doa apa? Tahu lagi pakai peci, pakai peci orang. Ini bego. Turun. Bang, pohon. Tepor tali manjangan belikan bawa kuitang. Punya golok jangan baju jadi pajangan, mendingan jual buat bini lu beli kutang. Udah cerai. Bang gini. Gua agak capek. Habis ini hari gua mati lu. Ada korek, Bang. Lagi berantem. Kodok lo. Jangan ya. Belum. Mati lo. Pulang tahun. Ya Allah, tolong nambahin. Baik dari mana? Ini baru anak kembar nih. Sama. Oh iya. Batu tuh. Sorry, ay. Ini lu lagi lu gue siksa. Balik. Kamu balik. Balik gue. Bang, jauh-jauh nyari ilmu demi ijazah. Tinggalin kampung halaman naik delman. Ini hari kita main palang pitu kena pukul kena gampar udah biasa. Yang penting orang senang, budaya Betawi kagak hilang dimakan Jawa. Jajan. Orang mah jangan laki yang ngeteprok aja. Gue jangan mau. Bang, kalau emang perginya jauh naik delman jalan licin, abang kudu hati-hati. Maksudnya? Kalau emang budaya Betawi kagak mau hilang dimakan zaman, nyok sampai-sampai kita lestarin sampai anak cucu kita nanti. Mati baru gue. Belum nyanyi gue. Bang, cuma saya mau pesan beli pangsi warnanya hitam, beli satu tanya harganya. Bang Najar, kalau jadi pengantin jangan suka berantem, kalau bisa biar rukun rumah tangganya. Amin. Udah bang, ahlan wa sahlan wa marhaban. Jadi boleh masuk nih? Masuk bang.